Masapen in hitobang phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Amen. Ikipatna diu, ikipat masang uvin Bible theng khat isim kating, chuteng le tuni lah ikimanchahna diu kahin sim lah ding, kin taona kahin nei a, banban a hung che diu hin tin. Psalm number 37 chang 1. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Pathen in thu isim ichan cheh uva thanphat thei boh peh u hen lang. Tujan ikimanchahna diu kilamkai ding dan chu ahile, conduct chu keima Thenglal kahung hitan. Bible sim nom ho phat nung hin tin, vahchoi la sa ding, gollhang ho tilkhouna thusei ding. Pale. Lemum telo. U Lemin, ama khelin he pale. Na, he pale na chu na. He pale na se ahin, ama kigonpi diu hin tin. Chule phat ong, taona ngaichatna khomna hung hin tin, tuhin phat te ho bana iche theina diuvin Pathen in kin taona hin nei inge. O hatchungnung, ikimbol thei kei Pathen u. Ijakai hung kondohna le ijakai kile kitna ding pa. Tuni jingkah a na anga kakilhan nau le kadei kangai u kathum bang uvin, sun nilhum keiya kaneh kadon nau hen lang, kakalson nau, kache le kavale nau, kalunggel ngaitona jouse a nang neihetpi uvin. Thina manna imacha umlou hela insung mi kim keiya nangma vahchoi khoma, kipa thusei khom dinga neikoi tah jeh in, namin thangvah koma kipa thu kahin hil ahi. Kaphat te ho ahin, keiho kahiuvin, nakhut theng hung kilhanin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuhin Bible sim nom ho phat neipe u hite. Hebrew bung 11 chang 1. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna le mulou thil aum mong e ti photchetna ahi. Hebrew bung 11 chang 1. Genesis bung 1 chang 1. Semtil in Pathen in van le leiset asem tai. Second Corinth bung 6 chang 16. Ijeh inem itile eiho Pathen in ahiuve, tichun Pathen in jong ati, keima amaho lah a kachenna chule kavale ding. Amaho kami ding, amaho Pathen kahi ding chule amaho kamite hiding ati. Second Corinth bung 6 chang 16. Psalm number 106 chang 1. Vahchoi un Pakai, thangvah un, Pakai nunnem chu alungset longlou tonsotna um ahije. Simdohna Pathen phatthei boh peh tan. Amen. Ephesi bung 6 chang 1. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nung un, hichu chon ding ahi. Naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin, hiche chu tiptu koma thupeh masa ahi. Ephesi bung 6 chang 1. First Corinth bung 6 chang 20. Nangho man kipea kichosa nahi tauve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choiyan un. Galatia bung 5, chang 25, eiho lhagao a hinga ihiu le, lhagao vel chon u hiute. Pathen loupi jong tahen. Luke bung 1, chang 49, 50. Hatchun un thil loupi tah eibolpeh tai, amin jong athenge. 50. Chuin ama ginte chung akhang khang nusinan apeh jinge. Luke bung 1, chang 49, 50. First Peter bung 5 chang 7. Nalungkhamna jouse ama chunga semlha uvin. Ajeh chu aman nakhankho ding agel nai. Loupina Pathen chang. First Timothy bung 2 chang 5, Pathen khat seh bou ahi, ama le mihem kah a palai jong khat seh bou ahi, ama chu mihem ahi, Christa Jesu chu. First Timothy bung 2 chang 5. Bible chang ngai tah tah hin sei ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in sim jou jing thei dingin phatthei eiboh tauhen lang. Tuhin abana nacheu tin, vahchoi la sa ding gollhang u phat hung hin tin, gollhang un vahchoi la hin sah chai chai teng le, tuni lah tilkhouna thusei ding pale in phat nan kilo pe ngal ding ahi. Tun gollhang u phat napeh te. Pakai, khuto theng ka Pathen, chaga genthei ahao abai, khenna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Kipah e Pakai, kakipah e. Neh le chah, sim le chen, neipe jal in. Hinna le damna ho jong neipe jal in. O Pakai, putothim ka Pathen, chaga genthei ahao avai, kemna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Kipah e Pakai, kakipah e. Sum le pai nei le gou, nei pe jal in. Chihna le hetna ho jong, nei pe jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, putothim ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khenna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, namin kija jing hen. Pathen in phattheiboh peh tahen. Lungdon ta ti a. Achung ba a ka kiding ahin. Ka jingcha lou kei le kana sa kit. Hinna Pakai lampi dalhan ti kahung kiding ahi. Ti chu sa ringa ka kigot le. Iti pa jong lou tu kei ma ti kana sa hon. Thangphat kei hi le, yu yu kisei nam. Ho e ji. Lou le Pathen thu e thu thu in na. Khat chu sa le han chu jam ta kan gel. Lou le kipa um thu thu in. Abul a pat na hi, ka kigin nau hi. Ka mu kim lou uva ka kigin nau fiel kha. Lou le, ho pui. Pathen loupi na thu thu in. Vannoi a mi tamtah aboi in, thina manna jong aum in, ijat vei uva, lungdon tijat, huiset, adimset in. Pathen mapuina jal le, Pathen mi lungsetna jal a, tun hahphatna, chan go loupi tah, i lah uva hat lou pen u le nin chan sah jiuvin. Nangho jouse chunga kipa thu kana lhut in na, nangho jal in Pathen kana thangvah in ahi. Ima seidoh ding jong kahipon, nangho tilkhou nathei, khantou nathei, machal nathei. Ijakai seidoh ding jong kahipon hijongle. Ngen kingen sina khat a chu lolhin lou ding, ahilou le subulhit lou ding kanom pon. Lelam in, oi pu lelam in, jingkah pat, jingpi kholong na pat jing ngen sin. Kakikhoto lheh jing, nilhah phat ding chun. Kangaito le le thu sei kha behseh lou ahi chun. Ahijongle Pathen thu ahin, athu chang khat chang ni hijongle, aloupina iphondoh chu. Kipa um thotho e tia hi kalah a, eima kitilkhouna ding beh hijongle, apha hita chu. Kalah hat lou penpen hijongle, kahung kigin thu ahi e. Bible jong, khatvei nivei kasim le, kadei lai ngen kahisan. Ka confirm ngam dih hih lai tu chan gei jong. Bang le, ngailut thusim sim ding kati hin. Ngailut jong kan ban kop tha tha ding nom nom sa lou diu. Mihem ho le Pathen ngaida lou a, subject ni kahung kigin hin. Ngailut thusim jong kahung kigin hin, chukit le. Taona thudol, taona tha jidan jong kahung kigin hin. Taona tha jidan hi sim masa u tin amasapen. Matthew lang chu ivet teng le, bung 7 chang 7 na chun, thum un kipe ding nahiuve, hol un namu diu ahi, kiu vin kihonpeh ding nahiuve. Ijeh inem itile thum chan achangin, ahol un amun, chule akiu a chu kot kihonpeh ding ahi. Achapan changlhah thum le songpi a, nga thum le gol pe dinga, nalah uva koi nam? Hijeh chun nangho bon, migilou tah hiuva, nachateu thilpha pe jin nahet uva ahile, hiche sanga vana um napauvin, ahenga thumte chu thilpha pe lou ding ham? Hijeh chun, ima jousea min nangho iti nabol le nadei um, nangho jong chutobang chun bol un. Pathen thu isimdohna chu ipa in malsompiuvin tin. Thu man kibiring nei ve, hall na mu de. Tulai tah hi thu lai tah u ahi. Igal tu tao nga kho in, front line a ding ho jouse a dingin taona thumna i nei uvin. Hichu koi in alolhin sah ding ham ti chu i ngaito uva ahile Pathen thahat mama hung kilang ding ahi. Eiho thumna taona chu i tahsan uva hi Pathen in eilolhinpi diu ahi ti kinem lal pou te. Tun jong, mun tin jouse athi jong tamtah um tauvin, i vangse lheh jeng uvin, Kuki nam mite hi. Kuki jou chate tiu tin, bon mai kigop nau hi. Ngaito ahile, lungdon um tah, tijat um tah, i chung uva lhung in. Singai lou, lou chal te jong chu hi tho uvin. Hia hi, amahon chance la na nei nau hi, thil jat chom chom hung leng doh hin. Ahijongle, tua hi, mi jouse tila, chi le nam a bung bung a kikhen ahi jongle, i galmi u hi jongle, i kitoh lou nau, i kilungkhat lou nau, i kilungto lou nau ho jouse hi Pathen in na ahin toh a, hitia hi ama geldohna dinga hi, hitabang hi saja neo khat hi eipeu hinte tia hung kila ahi, mi jouse lunggel u ahi. Hia hi tun jong pastor te ho jong kilungkhat tah in tao khom thei uvin, mi pumpi jong kilungkhat tah in i um khom thei uvin, Pathen henga taona le thumna i nei khom soh kei thei tauve le, Pathen thangvahna um in ahi. Hichun ngaito a le ijat nam ho hi, i tahsan lou jong ahipon, i lhada jong chu ahi nan jongle, mi mo gun se jong ahipouvin, mi nu sese dinga hi kilom khat in i um kha uvin ahile, sia hi jat le nam jong hi, i kipumkhat thei lou nau, hia hi min chance la kha ji hin. Ti jong hi mudoh theina um in. Atun thumna, ijakai a GMFDI, hilai mun a nampi taona, meeting khomna jong i nei jiuvin. Ahi tin, chol le, ka chol le tia ngal uvin. Asun ajan tan ti nei lou hel in, chulai mun a hin, meeting khomna, Pathen thu jal in, lamkai ho mapuina jal in hitin i nei na le, Pathen Lhagao mapuina jal in thuphon ho jouse ngai tah tah i jauvin, i soh kei uvin, i tahsan nau suhbulhit um in ahile, Pathen thangvahna um lheh jeng in, hiche hi ipi ham tile taona thahat ni dan hi, taona hi. Hia hi, thu min kipe ding nei ve, hol na mu ding. No, mi gilou tah hi va ti chu. Na chate ho tile, Pathen lhachate, alou, Pathen chate, atahsan chate chu, achate ati hi. Achate taona thumna chu, iti ape lou ding ham ati hi. Hia chu kinem lal pou te, thumna taona ho hi. Guilhung pon te, ipi kitao tao le kan pon te, iti lou diu hi. Tahsan nau, suhbulhit um thei ding a, i tao jing diu ngai ni hi. Hichu dang khat ni nga ho tiuvin, ngailut thusim lang hi kan simdoh nom in. Neo khat kaga seidoh nom in. Chomcha chan, ka dei lai ngen ka hisah jeh chu ipi. Khotvei kong, khotvei kengvei ka bang jeng ka boi dan dan chu. Pi hon le. Keiman, mihem ho pao le, vantil ho pao vin, thu sei jeng jong le, ngailutna ka nei lou le, sumeng kivui jing le, khotvei kibeng jing bou ka hi ding ahi. Lhagao thu seidoh theina, thilpeh nei jing lang, thugel jouse, hetna jouse le, hetna jouse nei jeng jong le, chule, moltol mang theina, ngailutna nei jeng jong le, chule mi vaicha genthei ho vahna dingin, ka nei jouse toh jeng jong le, go vam dingin, ka tahsa pumpi toh jeng jong le, ngailutna ka nei lou le, imacha phatchomna aumpoi. Ngailutna hin nisot tah athoh hat jin, he jong ahepin, ngailutna hin thangset abol pon, ngailutna hin kichangvah choi abol pon, hoi jong ahoi thoh poi, nunset abol poi, ama chang phatchomna ahol poi, alungsa bai poi, setna agel poi, chonsetna kipah lou hel in thutah kipapi jin, Pathen thu in simlona thu in tana panpi gin tin. Ngailutna kiti teng ahile, ngailutna hi tabanga thupi tam. Mihem ho pao le, vantil ho pao in thu sei jeng le, ngailutna ka nei lou, ngailutna tin mu chai nei lou va jong le, i bol jouse panna beh ahi tin, i seipeh tauvin chule, sumeng kivui jing le, khotvei kibeng jing, khotvei jong hi, i beh jing le, kichai hel jing, sumeng kivui jing, kichai hel jing, ngailutna chun, nisot tah athoh hat jing, he jong ahepi jin, nunset abol poi, hoi jong ahoi thoh poi ti, ijakai, asei chai soh kei tan ahi. Hiche hi ngailutna, Ngailutna tahtah, ngailutna dihtah chu Pathen in agape ngailutna eipeh pau hi athupi ahi. Hichu nang le kei hung lhatdoh pa chu ngailutna jal a hung lhatdoh ahi. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi ngailut in koi hile ama tahsan jong chu mangthah lou hile tonsot hinkho lou nei thei dia chapa chang khat chu eipeh u ahi. Hijeh chun athisan a man chu ta eihon isopi khat, inaopa jeng tah khel a hung kithing um lou mai thei ahi. Ahile koi ham, naopa jeng khel a hung thing um ding ahi ati ahi. Ngailutna hi chan geiya thupi tam, ngailutna umlou a le tu chan geiya hi kikhop thei lou diu, hi kikhop thei lou diu ahi. Ngailutna jal, ngailutna hin athisan a ikan khom uva, tu chan geiya haloi asam uva, ibol jouse hi Pathen loupina ibol ahi jeh chun asot in ahi, adet in ahi. Alhem a ibol le nang le vang chu nidan khat ipan jou lou diu ahi. Pathen mi loupina, Pathen thuphon ho, lhagao thuphon ho jong chu adihchat in ahi. Kidang tah thil ahi. Hichu ipi a kon ham tile ngailutna kona hung kisol ahi. Athu hin jong mihem chate hin theina ding le, athu hin mihem chate loupina dinga, hin theina dinga chate ngailutna jal a. Soh jouse mi jouse, amangthah um le la, asochat thei, soh kei na dinga hung sol ahi ti hi a proof ahi. Hijeh chun, sabi ani chu kan kong thai na, mol mol thai na. Oi pu te ni a. Chule, ahung in, anom chom lheh jeng in. Koi koi hung sukhom in, naote ho hin, sopi sang mo. Bonchauva, EMFDI, Gospel Ministry for Disability kiti chu, achat mo ding seh hilou, mi pumpi a dinga jong, Pathen thu in ingailhah ho jouse, mitin nam, chitin namtin in ihinpi diu le, athisan a tonsot a, vangam a ilutpi thei diu a. Ngailutna sei hon ngailutna sei a, abol hon ngailutna bol ahi ti hi itahsan nau toh kilhon in, keima halu pen hon kaseidoh nau hichan chu tante kakipah e o. Kipa umin tilkhouna thu lungnung tah le phatchomna ding tamtah in seidoh peh u, Pathen chunga kipa thu isei uvin, Pathen in athuhing seidoh thei ding phatthei, seidoh jing thei ding phatthei boh hen lang. Tuhin, phat ong, taona ngaichat lah khomna, chule adang dang, phat ong na hung ti ve. Ai, bonchauvin jan pha. Scam lai tong kile vena. Alina, ani wari ka. Boino. As noi ure ka puni ngunung si sum khala re ka. Kipa me, Pathen lungsetna isang uvin, tuni oi pu ngam le nin. Pathen thu ahin sei ahile, kalunggel tampi, lunghel um jong kaga sa in. I camp u kichai tan Pathen jalenna le. Akichai vangin kei kalit thei hih lai jin tuni chan gei a. Kalel lel jing nalai. Iga gel lai le. Icholna ho jong hi nungteng le gel lai le na. Ipi ham Pakai dinga toh kasuna. Ngailut thu asei banga chu thil jouse hi Pakai ngailutna mong mong a hi na itoh a. Pakai ngailutna mong mong a hi hinkho hi ache teng ahile. Igimna ho jong kipana kile ana le. In igentheina jouse jong kipana kile ahin. Hichun igel ahile tunin, nangho mel kaga mu ahile kalunga tampi kagel in. Lungmon jong um kasa in, lunghel jong um kasa in. Iloi te ho atamjo in lang lhung diu ahitan na. Ina nomtah a um maithei, lunghel tah a um maithei diu. Ikimuto tapouvin, hijongle eiho cheng cheng. Ikimuto nalai uvin, icho jouse gel lai le, Pathen in eilungsetna uva hin. Ahi dehset a jong, ivangphatnau kiti le, mihem chun, neh a hing ding, ahilou vai le, sil le chen nei ding vannoi leiset a um kihen lang hijongle, tuni a, hiche laiya, nanu le napa teuvin na, founder te in, nangailutnau hi, injo thusei pan sima banga chu ngailutna kiti hi, athoh ahat in, ngailutna kiti hi anunnem in, ngailutna thangset abol poi ti ho kati na le. Achu, nangho jouse vahna ding le, hingjing Pakai in eipeh u chu hihen lang hijongle, tuni a, hichea ministry a founder te, nanu le napa te ho, teng le insung mite ho, nangailutna nalungsetna, nangho jong namit a namu diu ahin na. Hichun, hoilai mun nache u jongle, ache masa sanga jong nangho mi vangphachom nahiuve ti jong kaseidoh nomin. Ahi dehset in adang dang sangin, thuphon jong Pathen o tah jong naja kit uvin na. Nakipana vale. Nina, nakipah um na, boinu. Kipah um na le. Pakai o kija, Pathen o kija kiti pa chu. Ive na hile, vannoi leiset pumpi a mi atamjo namu jou le ihon. Pakai o ija uva, hinkho iman thei pau hi mi vangpha ahiuve ti jong kahe in. Ahi din nalung alut thei mama in. Ule jong kave na hile, mi phalou hel pen kidang asah dan ahin na. Ama chu mi phalou hel apangin. Ve lai le, nagunchu nau le napan nau jong Pakai in he intin. Hiche jong, chua kona jong Pathen malsom phattheiboh na, ijakai ho jouse Pakai Pathen in eiseipeh ho lungmonna, ngaina thu ipi jongle ijah ho jong Pathen thangvah umin. Tuvang in langa che leu nalungmong mama tan tin nalen. Hichun, nangho jong in damsel a nalhun uva, mun khat a kiumkhom jing jing theilou ahin, solchah ho jong chu mun khat a umkhom jing theilou na. Hia chun Christa a hinna, Christa lungngamna, Christa a ipi ham asung uva lei banga hung kila lhagao, Pathen asan phat uva chun, masanga kicha tah a um ho jong chun akicha tapouvin, Pathen thangvah in nang na. Masanga mi kicha jong chun, Pakai Pentecost ni ahung lhun phat chun kichatna nei tapouvin. Hichun muntin le gamtin a acheuvin, gospel kipana thupha, kilungsetna thu, kingailutna thu asei pan tauvin. Hiche banga chu tunia nangho jong, chulai muna kona nache teng uva ahile, Pathen mi ngailutna, Pathen mi lungsetna, chule Pathen nachate in ichan geija nalungset u ham, nangailut u ham, hiche chu namit a namu tauva ahile, nanghon jong nachenau kho le venga, naumnau muna, midang ho ngailut lungset theina na, midang ho khoto theina, midang ho toh hinkho nomtah mankhom theina, hiche pa chu nakijil uva hinkho naman uva, naumna jouse uva, kimelmu thei jongle, chang chang um jongleu hen, Christa dinga pan ilah uva, nang, genthei ni jong um intin, da ni jong, tengle nop ni jong ding ahi, hijongle chuho jouse lah chu, tunia, Pathen mi lungsetna ichan ho le, ijakai imu ho jouse nang jong, naumna jouse nasei phong le jing uva, chulai muna umden ho, chate naote ho jong, nangho jong, masang lai bang banga chu ipi ham, khotah a kivaihom, kivaipohna chu umlou hitan hijongle, eima sina a, hinkho mang nahi tah jeh uva chun, keiho nanao ahin, Dungoulen ahin, amani jong, Pathen jal in nasatah in kikhelna, tahsa jong, lhagao a jong anei lhonin, kagel lai le, kipapi lhonin nale. Hiche pa chu, mitheng Paul Timothy koma, nakitahna le, nagunchuna lhaso hih in na. Hiche pa chu, midang ho koma jong peson ding le, podoh son dinga Pathen eikoi u ahi jeh chun, naote ho jong, chulai muna um sese ahilouva, lai muna eithei chuna, ima jouse chonchen khanchen neh le umdan ima jouse najil pau hi, nahinkho uva nachepi uva, nahung ga teitei diu, naga pau chu, nanu le napa, nu le nao jouse naneh a, hiche chu aphatchompi diu. Ahilouva le, khosung nalhun teng uva, naloi napai teuvin, ama pi kho, masang lai sangin, ahinkho kikhel mama jing, ati thei diu pau chu, nao le na. Hiche tobang chu ibonsauva, hiche pa hi lunggel nei puma, hinkho iman diu, thilpha imu ho, Pathen thilpha sim jong eibolpi ho, Pakai chu ipi kape diu ham, taona Pakai, ijakai kipa thu seiuva, malam hinkho ijot jing jing diu pau hi, kipa thu sei toh goma tilkhouna neocha kasei nom ahin, kipa umin, tunia eiho tilouva jong, mun te iloi ho jong in, eiho kikhopna jao jong um diu ahin na. An lhangai diu dan dan hi. Eiho nomtah a kikhop thei uva, Pathen ithangvah khom thei uva, Pathen ivahchoi khom thei pau hi, Pathen mi lungsetna chang dehset chu hive ti pa kipa thu kahin sei a. Namel u kamu le kalung jong hel a nang. Kimneo a imu soh tah vang a chun kin sei, kau sei le. Hung i khat ding ahin. Neimu du so ka mai tam. Kate. Ti lha jong hilou lai ana. Achu kamu le, Pa Paosa loi, Pa Paosa jong, khu, kei ka insung mite chenna khu jong ahi, chu amaho jong ipi ipi banga kingaito ahin na. Hia chu ipi ham, nundan, khandan ho jouse jong, mihon ahin seiphat nau, Thessalonica mite banga chu mite seiphat o cheng ho, miten, ei, Paosa vang, ahilou vai le, ei, Gogo vang, ati thei ding pa chu na, hiche ijat diu pau chu, ngalal um le kipana pentah ahin, hiche mel u kahin mu le kakipah jeh a chu, Lena hin, boinu ho, nangho mel kaga mu le, u le teni ahin, kamu le kathanop jeh a chu, ipi tai chu ipa ma khu. Jangsi. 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 Numei le kilou na, mi chu numei si mi chu. Asam na sao hen lang. Ana kang si le kilou su min ja si kati na. Ama le, Gigin jong ei suhal thei ju tu sung kema chun na. Ama mi jong talent hoitah Pathen in ape na. Usi. Sirsi na thun teng le na. Ai, pa sel cha ja kai mi ho jouse tilkhou thei a na hin ko na man ding pa jouse kati na. I kivaiha nau le kipa thu seina le, phat chomcha kahin man na hin tin, kakipah e ti chu, mel u kahin mu le kahin sei hen lang Pathen in, i kitilkhou nau sei tu ho jouse bonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Dang tah lou ahile, phat abana cheu tin. Online a ve hon jong taona ngaichat in phong uvin. Chule, taona ngaichat inei soh kei diu katahsan e. Jing nilhah teng le, tilkhouna thu iseipeh diu, sei u tiuvin. Ibonchauvin tao u tiuvin. Evangelist pun, taoseina in seipeh uvin tin. Jing nilhah teng le tilkhouna thu iseipeh diuvin, Sunday nilhah na. Gollhang Goulen ana kiging in tin, aman tilkhouna thu iseipeh uvin tin, thaini le aman ache lah in jao ta mai thei ahin na. Khatvei beh tilkhouna thu sei dingin Pakai minin kahin temin tuhin, ibonchauvin tao u tiuvin. Online a taona ngaichat jong um jeh chun evangelist pun taochai in seipeh kit. Nau sei le thupi jing ha la chi mai thei. Hallelujah. Hallelujah. Mihem khat ka vet teng u la vel hoi le, vel phat le, adei le, agou le, ahaona, aminthanna, athi le thi pa, ka vet si. Ka ja, ka ja. Ka pa sa ba ka pa hi. Ka lunggel dihlou ho khat le ngaidam in Pa, lungset le phattheiboh in ana sum. Ana tohna a nangman suhhat jing in, lhagao le tahsa nangman phubo jing dingin nangman phudoh in. Kei le ka insung te, lhagao lama o, suhhat jing ding, kal ka se be jing ding. Hoilai, nangma thangvah jing ahi Pa. Leiset lungngai ka ja chom chom jong le. Keima jong khangdong cha kahi e, na lenggam natou dingin nangman kahinna te ho kakipedoh e. Nadei bang tah in nangman, nei mangcha in lang, kabol katoh, kalungthim phatna te ho jouse nei ngaidam in lang he Pa. Nangma thangvah khom a thang tilkhou tah dau khom thei nei koi jal ni so ba. He, Pa, ngaichat ho kathum uvin, ahi ding tuni a. Chulai mun jong jou lou, chulai mun a kona, in dau pe lou kadam kei ding ahi tia. Le, ahi nei ko. Pakai, sa kan tao pe. Dammo ho jouse ka Pakai Nazareth Jesu Christa min a damna pe ding ko ka tao pe ding. Amen. Lam chu, chu a tao ding ka so jong nangma, na uli dingin ka tao ba hi. Amen. Pakai, ka dei mu sa ba. Nangma thangvah thei lai ja Pa, ti hoi se, ti bukim se, hao ta ding ta ba. Nangma thangvah nom lou, nangma thangvah man lou jong, ta lou lou jong le. Jeng sa ta ke, ti bukim ho. Pathen, sa te ho, ta ta nei te ho, ko ka tu pa tu si sa. Ka ba da jong sa te, ba pui jing jing, ba tu ba mi ya, ba tu sa, ba hoi jong, jong a. Sa te, tu pi ding ngai sa na ka tao ho jouse u, ka Pakai Nazareth Jesu Christa min a, ka tao. Amen. Amen. Viewers ho jouse mangpha vo, anom e, ei kikhop khom chu.